Вы ошиблись. Да, но всегда, когда прогнозируешь или разрабатываешь операции, надо предусмотреть, что такое возможно. Более того, мы, прежде чем войти сюда, предварительно Бусалба дегнаш деций, шайн цӀена а деций, шу тхуна мара а детталур ма дац, цунна тӀе. Хьава, хьоьга хьовш ду тхо. Хьаваийтий ши цуьнан гӀуллакх долуш ду тхо сиха. Хьава, хьава, хьава. Ассаламу алейкум. Пойдёт. Шуьга ма-дарра. Давай. Без оружия один человек охранять будет. А так, один человек. Там, там, Давай. Послушай, проблема я. А? А? Цаьрга герзам хьаех проблема я. Ну, тхо дӀадаха дезаш ду, Ӏаш делахь, мо кхуза а ма тхо. Не, герз хьуна ца деха. Шаьш тӀе цхьаьна тӀедала ди, тӀемалой хилла ду шаьш, аьлла. Герз хьуна ца дохуш ду, герз хьадац. ТӀедала би аьлла шаьш, разберёмся, цигара хьаькам иштта тхуна, бевзаш хуьлу, пропуск ши бу. Ахмаров охрана юккъе хилла. Проблема ши я, сан решить, да, это вопрос? Проблема ши яц, нагахь сан Руслан, решить, не, шун нагахь сан бевзаш. О, кхуза рум движение ца, тхо кхана ой, тхо тӀе ма хьоькху, хӀумаш ца дича. Хьан дари, хьан бари, Так, ши гӀуллакх доцург, долу доцург ду ца йолуш, ши гӀуллакх чу ву, дика ду. Дери хӀумма оцу кӀентан ши къайла бада. Дошта йисто. Эй, вела, катух. Грамм. Короче говоря, къинтӀера яла хьо, яни? Да, обязательно къинтӀера яла хьо. Всё, нормально. Дай, хьо яхкаш, сау яхкаш, да, снимать меня. Массарна юкъа я мегар ду хьо. Дела, ду, абсолютно. Цхьа грамм, цхьана хуьлуш. ХӀунда аьлча шу оьцанде хьажий? Иштта хӀун хуьлу? Тхо ваьлла дина, йо, дуьхьча хаза. Хусейн. Алмагамали. Машин ша хуьлу, ба, юша, шик. Хоши даха, массо вити. Вот она, потом, школа, алло, Серёг. Савда. Эзар барих баьлла. Айса. Айо. Давай. Абзац.